Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mwapita kovota timakavota kuti mafutawo tizikhala nawo, komanso ungakhale nkhani ya forex imene panthawi imene inaliyonso boma la Profesa Arthur Peter Mutharika linafotokoza kuti tikubweranso mboma tikufuna tikakonze kuti chakudya chikakhale, komanso kuti mafuta adzipezeka, feterezanso adzipezeka. Ndiye tikutsimikizireni inu Malawi amene afotokozera anduna azamagetsi kuti mafutawo alipo ndipo ndondomeko zonse zilipo. Musavutike ndi kumakathira kumakamira mwake ukatenga ngongole akatapita kuti mukathire full tank mgalimoto mwana. Ngati mumathira 10 liters tirani 10 liters mawanso mupita kapena nkuja mupita mukathiraso, koma osatino kudzipanikiza ncholinga chakutino ngati kuti mafutawo kulibe, mafutawo alipo. Komanso mmene anafotokozera nduna, ife amene tikumapanga tapezerapo mwayo umagulitsa mafuta amene pa black market, mwaona zimene zinachitikanso kwina kwake mpaka na nyumba yonse kupya, anthu kupyera momwemo. Si nkhalidwe wabwino, tisiye nkhalidwe mmene. Tikuthokozeni anduna chifukwa mwalamulanso pa kuti mukhala mukuyenda mmene mungati mwapangira ku mining kuja, kuti no apolisi aambe akhala kugwira anthu amene ndi achenjeze pa kuti asiye nkhalidwe mmene. Koma chachikulu nchakuti 7 months boma la Profesa Arthur Peter Mutharika likukutumikirani ndipo likutumikirani. Ife sinabwere pano kudzapanga ndale ndipo sitikupanga ndale. Boma la DPP it's not interested to do politics. Tikubwera pano kudzatumikira Malawi ndi kukonza zinthu zimene wa Malawi akufuna kuti zikonzeke, za forex, za fuel, za fetereza ndi zinazolezo. Ndi tithokoze kwambiri anduna, komanso tithokoze nonse chifukwa chakwa. Titero kuti ino machitidwe athu kupita kutsogolo, mafunanso ndifotokoze tizikhala ndi mwezi woma kumana nanu. Pali mavuto ngati amene wawa ndamala apangitsa kuti mafuta adzikhala osalongosoka. Komano ndimafuna ndalimbikitse mtundu wa Malawi kuti boma lanu la DPP likalikili kuonetsetsa kuti zinthu zilongosoke. Kuti zilongosoka bwanji? Choyambirira ndi chakuti ndalama imayifunayo yakunjayo imeneyoyo tayisetsa kuti tiyipeze. Ndiye mafuta amene akutibweretsera mafuta makampani athu anokuma komanso PIL amene wathandizidwa ndi ndalama yakunja ija kudzera ku mabanki kwathu kuti alipire ma suppliers amafuta amene amabweretsa mafuta aja. Ndi mafuta aja ndifuna ndatsimikize mtundu wa Malawi kunena kuti kuyambira lachitatu lapitali magalimoto akhala kubwera. Pakali pano ndifuna ndikutsimikizeni kuti almost magalimoto 243 limene lolo lachitatu lapitali, komano magalimoto amakhala kubwera tsiku ndi tsiku takhala tikuonjezera. Ndiye ndifuna kuti ndikutsimikizeni kuti kamafika wiki ya mawayi muna chamba lachiwiriri tiona kuti kunjangu kwatani kwasintha. Silikhaso ndi mavuto amene achitika muna wiki yapitali zikhala zinthu zatani zasintha. Komanso sitikulengera pomwepo nkhani ya ndalama imene tikuyipeza ku mabanki, ifeso ngati unduna wa za energy ndi mining tikuwathandiziraso PIL komanso anokuma pakazokambira zawo ndi Reserve Bank komanso ndi mabanki, ma commercial banks, kuti ndalama zimene ipezeke azitipira mosavuta. Komanso tasayinirana makalata ayenda ndi mabanki enaso akunja cholinga chakuti ndalama imeneyi idzipezeka mosavuta, mafuta adzibwera nthawi zonse kuti tonse ntchito zathu zisakhale zikuyima. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.